Imigassat aalakoornartortallit tuniniarneqartarnerisa sivitsorneqarnissaat Inatsisartuni ukiut tallimat matuma siornali akuersissutigineqareeraluarpoq. Sulili atuutilerneqanngilaq. Ammasarfiillu sivitsorneqarnissaat innuttaasut utaqqikatalluinnaraluarpaat. Inersimasuupput tamakkuninnga pisiniartartut. Taava aamma killeqanngitsumik pisisinnaasariaqaraluarput. Nunani allani taamaappoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Imigassat pisiniarfinni tuniniarneqartarnerisa sivitsorneqarnissaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqaqqippoq. Imigassat ammasarfiisa tallimanngornikkut arfininngornikkullu sivitsorneqarnissaannik Demokraatineersut siunnersuutaat ullumi Inatsisartuni oqaluuserineqarpoq. Imigassat ataasinngornermi tallimanngorneq ilanngullugu ullaap tungaa qulingiluaniit unnukkut arferngup tungaanut ullumikkut ammasarput. Arfininngornikkullu qulingiluaniit ataatsip tungaanut pisiarineqarsinnaasarlutik. Tallimanngornermi arfininngornermilu imigassat ammasarfii ullaap tungaa qulingiluaniit unnukkut qulingiluat tungaanut sivitsorneqassasoq siunnersuutigineqarpoq. Demokraatineersulli inatsisissatut siunnersuutaat Naalakkersuisuniit itigartitsissutigineqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaannut inatsisissamik siunnersuummik Naalakkersuisut suliaqarnerat itigartitsinermi tunngavilersuutigineqarluni. 2012-imili, tassa ukiut tallimat matuma siorna, imigassat ammasarfiisa sivitsorneqarnissaat Inatsisartuni akuersissutigineqareeraluartoq pissutsit assigiinngitsut pissutaallutik ulloq manna tikillugu tamanna suli atuutsinneqalinngilaq. Akissarsiffinni soorlu ullumikkut imigassat arfinernut matunnginnerini imigassarsiniat imigassaarniarfinnilu sulisut ulapputtaqimmata pisisartut pisiniarfinnilu sulisut ammasarfiit sivitsorneqarnissaat utaqqikatalluinnaraluarpaat. Ila, ila. Lars Peter Frederiksen arferngup missaani pisiniarfimmut iseraangami. Pisinianngikkaangami. Ingammik akissarsiffinni ulapputtunik naammattuuillattaasarpoq. Uiverneqarpasittarami. Puullaaqarpasittoq immiaarsiniullutik. Piaartumik qaammatip naanerani immaqalu aamma akissarsiffinni tallimanngornikkut. Arfininngulivinnerani imigassarsiniat Qaqortumi Brugsenimi sulisut aamma ulluinnarsiutigaat. Tassami soorunami imigassat matugaangata, matulivikkaangata ulappiffijorujussuartarpoq uagut sulisutsinnut maani. Imigassallu matunnginnerini ulapputtoqartarnera ilaatigut pissutaalluni pisisartut pisiaqarnatik ilaatigut aniinnartariaqartarsimapput. Utaqqilussinnartarat ilaatigut immiaarsiniarpassuit aammalu aalakoortut tamakku takussaasarlutik. Soorunami allat aamma niuerniartartugut eqqarsaatigalugit arfininngulivinnerani tuaviinnaavik taakku matunissaanut tuaviorlutik pisiniartut. Piffissaqarluarnerussapput niuerniarnissaminnut eqqissillutik aamma imigassat sivisunerusumik ammagaluarput. Taamaammat imigassat aalakoornartortallit sivisunerusumik ammasalertariaqaraluartut pisiniartitsisut kissaatiginartikkaluarpaat. Isumaqarpunga immaqa ammasarfiit taakkua allanngorneqartuugunik ullaakkut arfineq-sisamanut ammarunik matunissatut tungaanut ila arfineq-sisamat tungaanut ammasarput. Imigassat aalakoornartortallit sivisunerusumik ammasalersinnaanerat pillugu susassaqartut tusarniaaffigineqarmata akerliullutik akissuteqartut arlaqarput. Nunatsinni politimestereqarfik akerliuvoq. Killilersuineq unitsinneqaraangat imigassaq pissutaalluni pinerlunniartarnerit soorlu persuttaasarnerit allallu amerlisarnerat peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffiup WHO-p misissuinerani paasineqarsimammat politimestereqarfimmiut akerliupput. Pisisartoq pisiniarfimmiorlu allatut isumaqarput. Sivitsorneqassagaluarpat ammasarfiit ajorneqarpoq. Paasisinnaavoq inuit eqqissisimanerullutik aamma niuerniarsinnaasut. Imigassat aalakoornartortallit tallimanngornermi arfininngornermilu ullaap tungaa qulaaluaniit unnukkut qulaaluat tungaanut ammasalernissaanik Demokraatineersut inatsisissatut siunnersuutaat Naalakkersuisuniit itigartitsissutigineqarpoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanut inatsisissamik siunnersuummik Naalakkersuisut suliaqarnerat itigartitsinermi tunngavilersuutigineqarpoq. Matoqqatitaavallaaqaagut ila, inersimasuupput tamakkuninnga pisiniartartut. Taava aamma killeqanngitsumik pisisinnaasariaqaraluarput. Nunani allani taamaappoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Frøkjær tamassa. Qujan. Tassa ukiut tallimat missaat qaangiupput Inatsisartut tamarmiullutik aalajangeramik imigassanik tuniniaanersivitsorneqassasoq. Kisianni suli atuutsinneqalinngilaq. Taavalu ullumi Naalakkersuisut taanna itigartitsissutigivaat. Sooruna? Tassa juullermi taanna ukiut tallimat matuma siorna naammassineqarsimanngilara qinersisoqarnera apeqqutigalugu taanna suliaq unissimavoq. Naalakkersuisunngortullu taamani tullinnguttat taanna ingerlaannaq suliareqqissimanngillat aatsaat kingullermi ukiarmi inatsisissatut siunnersuut taagaluartut taassuma iluani aatsaqaqeqqinneqarluni. Tassa qinersisoqaraangat taamatut pisoqartarpoq nutaamik saqqummiutinnginnerani taanna peqqutaasarluni. Soormiuna taava Naalakkersuisut taannarpiaq ullumikkut itigartitsissutigigaat? Ullumikkut itigartitseqqusinitsinni peqqutigivarput ukiamut imigassaq pillugu inatsisissaq nutaaq saqqummiuttussaagatsigu ataatsimoorussamik ilivitsumik samminnilluni inatsisissaq taanna suliarineqartussaavoq. Ammasarfiit kisiviisa tunngavigalugit inatsisissaq suliarineqarsinnaanngilaq. Inatsisissaq taanna tunngaveqarpoq, meeqqanik illersuinissamik pinaveersaartitsimik aamma tunngaveqartussaavoq. Taamaalilluta aamma nunatsinni imigassap ajornartorsiutaarujussuarnera taama annertutigisumik aamma tassuunakkut inatsisiliortut tamaasa ataatsimut isiginnillugu suliarisussaammassuk ammasarfiit kisiisa aallaaviginagit. Kattornannguaq uterfigeqqissavakkit, innuttaasut isumaat tusalaassagatsigit. Imigassat aalakoornartortalli pisiniarfinni piffissami sivisunerusumi pisiarineqarsinnaalernissaat Nuummi innuttaasut taperserpaat. Soorlu soraartartut ilaa arfinernut taavalu ilai angumersiniaasut. Taakkua eqqarsaatiginerullugit taava imatut ulapputeqarpallaarnatik pisiniartalissagaluarput. Taavalu una arfininngornikkut ataatsimik matusarnera taanna ulapputsitsorujorujussuusarpoq pisiniarfiup iluani. Taava immaqa arfineq tungaanut ammasarunnik ajunngilaq. Ajornartorsiutaavoq ullutsinni. Imerniartarfimmi imigassat immiaaqqat akisunerujussuisa pilersittarpaat immaqa meeqqat angerlarsimaffimminni nerisassaqarpiaratik inuusarnerinut. Tamanna qaangerneqassagaluarpoq sivisunerusumik ammasalerpata akikinnermik pisiarineqarsinnaalerlutik. Kisianni isumaqarpunga tulluunnerusoq ulloq unnuarli ammappata. Imaappoq taava pisariaqanngitsumik inuit efterfesteriartariaarutillutik imaluunniit kalaallisut nangikkiartariaqassanngimmata. Ja. Siunnersuut arlaleriarlugu akuerineqartarnikuuvoq. Innuttaasut isumaat imaluunniit oqariartuutaat maliniarneqassappat? Tassa innuttaasut isummersornerminni isumaqarpunga aamma ullumi Inatsisartuni soorlu saqqummiukkiga, isummernissamik tunngavigisariaqarput. Imigassamik atornerluinerput annertoorujussuaq imeriaaserput allanngortinnissaanut qanoq iliuuseqartoq. Nunani allani qiviarutta. Nunani ulloq unnuarlu ammasuni imerneq qaffasinnerpaajuvoq. Taavalu aamma nunani allani killilersorneqartuni kingullermik peqqissutsimut ministerit naapeqatigiinni nunani avannarlerni. Tassani killilersuineq Islandimi atorneqarpoq, Savalimmiuni atorneqarpoq, Norgemi, Sverigemi, tamarmillu taakkua oqaatigivaat taamatut killilersuinermik ingerlatsinertik taannaasoq pinaveersaartitsisut imigassamik atornerluinissamik imaattorli millisaattaallunilu. Taava uani pisiniarfinni utaqqisaqattaartarnerit tamakkulu qaangerniaraanni ullumi oqallinnitsinni aamma saqqummertut iligivaat. Taamaappoq pisiniarfimminngaanniit soorlu nunani allani atorneqartuni immikkut ittumik pisiniarfimmi aamma pilersitinik periarfissaavoq. Innuttaasut oqariartuutaat amerlasuut taavalu Inatsisartut oqariartuutaat. Taakkua amerlanerussuteqartut sooruna tusaaniarneqanngitsut? Tassa inatsisiliorniartut soorunami taakkua aamma Inatsisartut aamma toqqammavigisussaavaat taava qanoq ililluta taanna imigassat ajoqutaaneranut, ajoqutaanut soorlu kinguaassiuutitigut atornerlunneqartut tamangajaajunnik imigassartorujussuarnerup kingunerani persuttaanerit tamakkulu ilanngullugit tamakku nalilersuinerminni ilannguttussaavaat. Taamaakkami eqqartuinermi pinngitsoorani taakku aamma ilannguttariaqarpagut qanoruna ililluta imigassamik ajornartorsiuterput qaangerniassagipput. Nunani allani taamatut takoreerlugu ammasarneri sivisusarneri taakkua imernermi millisiineq ajortut. Taava ukiaru una siunnersuut tamakkiisoq ukiaru saqqummiunneqassaaq, siunnersuutigineqassaaq. Taava sivisunerusumik tuniniaasoqartalernissaa qaqugu piviusunngorsinnaassava? Tassa apeqquterujussuuvoq Inatsisartut qanoq aalajangerumaarnersut. Tassani soorunami Inatsisartut aamma allannguutissamik siunnersuuteqarsinnaapput, tassani oqaloqatigiinnermi inatsisissaq ataatsimoorullugu ajornartorsiutaanera ilanngullugu qanorlu ajornartorsiutit millisassannerigut. Taakkua ilanngullugu suliarinnerminni eqqarsaatigissagaat inatsisiliortuugamik ajornartorsiutinik aamma isiginnittussat. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Uattaaq qujan. Sooruna Juliane Hopp Jakobsenilu atorneqarunnaartut. Nunatsinni sumiiffiit illoqarfiillu aaqqiissaat danskisoortut atorunnaarsinneqarsimanerat Dansk Folkepartimeersup Søren Espersenip paasiuminaatsippaa. Nunatsinni nunat aqqi danskisoortut pisortatigoortumik atorneqarunnaavissimaneranut suna tunngavilersuutigineqarsimanersoq qangalu atorunnaarsinneqarnissaat akuersissutigineqarsimanersoq ministeriunermut Lars Løkke Rasmussenimut apeqqutigaa. Nunat aqqi danskisoortut danskit kulturiannut ilaalluinnarput. Aamma qanga illoqarfeqalinngikkallarmat nunaqarfeqalinngikkallarmallu sumiiffiit inunnut tunngaviliisimasunut atsiunneqartarsimapput. Søren Espersen KNR-imut oqarpoq. Najugarinngisamut iserterluni tillinniarnerit, niuertarfinni tillinniarnerit, biilinik umiatsianillu akuerineqarani atuinerit amerleriarujussuarput. Siorna 2016-imi politiinut nalunaarutiginninnerit tamarmiusut qiviaraanni 47 procentit pigisanik tillinnermut tunngassuteqarput. Pinerluttulerinermilu inatsisip ataani unnerluutiginninnerit 65 procentiupput. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataat taama takutitsipput. Peqquserluunnerit marloriaammik amerleriarsimapput. Siornaammi 2015-imi 115-it nalunaarutigineqarput. Siornalu 223 nalunaarutigineqarlutik. Massakkullu allarluinnarmut. Sinerissap qanittuani aalisartut iluaquserniarlugit Naalakkersuisut pisassiissutinik allannguiniarnerat siunnerfiuvoq. Tamannali suliffeqarfiit avataani kilisaatinik angisuunik ingerlatallit Polar Seafoodikkut aningaasaliinissaminnut tunuarsimaarnerulertariaqalernerani kinguneqarpoq. Pisassiissutinik allannguiniarneq Polar Seafoodimut nalornilersitsivoq. Ja, men det er, at vi har fået frataget 10 procent af Avataani kilisaatit angisuut aalisarfigisartagaanni aalisagartassatta 10 procentiinik arsaarneqassaagut, siooranartorsiuinnavippugut raajartasseeriaaserlu qanoq ilissanersoq nassuiaaneqarniarata. Hvilket system man vil stille i stedet. Sinerissap qanittuani aalisartut iluaquserniarlugit naalakkersuisuusimasoq Hans Enoksen avataasiortunut pisassiissutit 10 procentinik ikilisinniarlugit siunnerfeqarpoq. Tamannali Polar Seafoodimi siulersuisuni siulittaasup Henrik Lethip aarlerinartoqartippaa. Polar Seafoodimi suliffeqarfissuuvoq annertuunik aningaasaliisariaqartartoq. Pisassiissutillu ikilisinneqassappata suliffeqarfik sunnerneqassaaq. Det giver en kæmpe usikkerhed, når man laver Annertuumik aningaasaliiniarnermi nalorninerujussuarmik kinguneqarpoq. Sanaartugassanik assigisaannilluunniit sananiarutta ukiuni 15-ini 20-ni akilersorneqartussaavoq. Taamaammat pissutsit aqaguagumiit allanngoriartorsinnaatillugit nalorniuarnissarput akuerisinnaanngilarput. Ændrer sig fra i overmorgen. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusimasoq Hans Enoksen taarserlugu Karl-Kristian Kruse naalakkersuisussatut Inatsisartut ataasinngormat akuersissutigaat. Aalisarneq nunatsinni aningaasarsiornermut pingaaruteqarluinnarpoq. Taamaammallu naalakkersuisunngorlaap aalisarnerup iluani susoqarnissaa pillugu oqaloqatigiinnissaq Polar Seafoodimi neriuutigaat. Jamen, vi håber selvfølgelig på, at vi kommer i Naalakkersuisunik oqaloqateqarluarsinnaanissarput neriuutigaarput, tassani aalisarnermi siunissami suna politikkeriniarneqarnersoq paasilluartariaqarparput. Taava Kalaallit Nunaanni annertuumik aningaasaliisinnaanissarput ilumut tunngavissaqassanersoq paasisinnaavarput. Aalisarnermut naalakkersuisunngorlaaq Karl-Kristian Kruse sammisumut tunngatillugu Qanoruumi apersorneqarnissaanut aggersaraluarparput iluatsitsinatali. Hans Enoksenip pisassiissutinik allannguiniarluni siunnerfigisaa attatiinnarniarneraa apeqqutiginiaraluarparput. Makedoniami akerliussutsimik takutitsisoqarnerani inuit 100 missaanniittut ikilerneqarlutillu ajoquserput. Ministeriunerusimasummut konservativiusumut Nikola Kroeskimut illersuisut nunap Inatsisartuisa naalakkersuisuisalu ataatsimiittarfiata silataani unnuit tamaasa decembarimiilli akerliussutsimik takutitsisarput. Socialdemokratit Albaniamiullu naalakkersuisuutitaqalernerat Makedoniamiunut ajoqutaassasoq akerliusut ersissutigaat. Makedoniallu præsidentia Gjorge Ivanov akerliusunut eqqissisaavoq. Секој треба да биде одговорен за своите постапки. Kikkulluunniit iliuuserisaminnut namminneerlutik akisussaapput. Taamaaliorsimanertillu qanoq kinguneqassanersoq nalunngittariaqarpaat. Maanna pisoq Makedoniamut ataqqinninnerinnakkut qaangerneqarsinnaavoq. Нема прашање за кое не може да се најде решение преку дијалог. Pave Franci oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartumik Egyptenimut tikeraarpoq. Illoqarfiullu pingaarnersaanut Kairomut ullumi tikilluni. Muslimit qullersaannut atassuteqarnerup pitsaanerulernissaa tikeraarnermini neriuutigaa. Kristumiummi ikinnerussuteqartut Egyptenimiittut peqqarniisaarnianit Islamisk Statimeersunit saassunneqaqattaartarput. È un viaggio di unità, no? Ataatsimoornerulernissaq qaninnerulernissarlu anguniarlugu angalavunga. Suliassinnut qujavunga ullullu marluunngitsulluunniit tikeraarnera qanortoq angusaqarfiuli. Qujanaq. Abbastanza, abbastanza intenso. Grazie. Islamisk Statikkut kristumiunut ikinnerussuteqartunut decembarimiilli pingasoriarlutik saassussisimapput. Imminut pilliutigalutik qaartartumeerisut kristumiut oqaluffiinnut saassussinerini taakkunani katillugit 75 toqutaallutik. Katuullit qullersaata eqqisseqatigiinnissamik siunertaqarluni tikeraarnera aqagu arfininngornermi naammassissaaq. Nunatsinni uteqqeriarutta imaatigut annaassiniarnermik sungiusarnersuaq soorlu uani takusinnaasarput Nuup eqqaani ippassaq pivoq. Imaatigut annaassiniarnermi sungiusartoqarnerani peqataavugut. Imaatigut annaassiniarnissamik sungiusarneq Nuup eqqaani ingerlanneqartussaq politiit angallataanit Issittumilu sakkutuut angallataanit peqataaffigineqartussamut peqataasalluta aallaanakaseqaagut. Sungiusarnermi qulimiguulik S61 atorneqartussaavoq. Sungiusaqataasussallu piareersimapput. Sisammillu inuttat nalunngilluinnarpaat sussanerlutik piareersimallutillu. S61 sungiusarnermi atorneqartussaq takkutiinakaseqaaq. Tassa iluaqutaasaqaaq, annaassiniarnissatsinnut eqeersaatigisarparput taavalu ikioqqaarnernut sukuinnut eqeersaataasartorujussuuvoq annaassiniarnissatsinni, pisinnaasagut alliallattaqaat taamatut sungiusaraagatta. Sungiusarnermi peqataapput Kalaallit Nunaanni Politiit, Issittumi Sakkutooqarfik, Air Greenland taamatullu Nuummi qatserisartut suleqatigiillutik una sungiusarneq ingerlappaat. Sungiusarnerlu tappimmik taaguuteqarpoq. Sungiusarnerit ima ittut annaassiniavittoqartillugu misigineqartarput. Taamaammat sulisut sungiusartuarnissaat pisariaqarpoq. Sulisut nutaat ilaliukkaatsigit soorlu aquttortarnikuuvugut, taava taassuma aqutsineq ilinniangaatsiarpaa. Taava siunissami pisoqarisaassappat ilinniarfigaaq qanoq aqutsinissamut. Sungiusarnermi politiit angallataat sisamat peqataatinneqarput. Unalu aamma sakkutuut angallataat Knud Rasmussen sungiusarnermi ilaatinneqarluni. Una sungiusarnerinnaavoq, piviusumilli annaassiniarnerit amerlasuut ukiumut ingerlanneqartarput. Silarluleriasaarnerit tamakkunani ujaasikkavinnerusarput imaluunniit aavarfinni ujaasilluta annaassiniartut sukuinni ukiut ingerlaneranni pisoqartuaannartarput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.